warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu maulana wa qurrata ayunina sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sahabati wal qarabati rasulillahi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Pertama-tama alhamdulillah sebagai ucapan syukur atau terima kasih kita lawan Allah Subhanahu wa taala yang mana sampai malam ini Allah Subhanahu wa taala kada sedikit memberi kita rahmat, nang mana sebagaimana kita sampaikan nang terdahulu bahwa apa nang diberi oleh Allah lawan kita ini kena tetap ditakunakan orang, ditakunakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita menjadi bujur-bujur hamba nang bersyukur atau berterima kasih atas rahmat karunia dari Allah Subhanahu wa taala nang sampai malam ini kita panjang umur, sehat dan berkumpul pulang di tempat ini. Berkat syafaatnya junjungan kita Sayyidil Wujud Habibuna Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mudah-mudahan kita malam ini dalam pandangan Allah Subhanahu wa taala pandangan ibadah, pandangan rahmat, dan mudah-mudahan kita berdatangan ini dipandang oleh Rasulullah dengan pandangan syafaat, karena hal itulah nang bisa menyelamatkan kita kelak hingga menuju ke jalan hadiratnya Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan terlebih Allah Subhanahu wa taala menolongi kita ini, karena tanpa pertolongan dari Allah kita kada tahu apa-apa, memberi pertolongan sehingga luruslah niat kita malam ini hendak menunaikan kewajiban kita beribadah kepada Allah melewati sunnah perintah dari Allah menyampaikan kepada Rasulullah, yaitu wajib gasan kita berataan kaum muslimin wal muslimat menuntut akan ilmu supaya jadi ibadah sebagaimana nang difirmankan oleh Allah Subhanahu wa taala juga. Ya, perhatikan bujur-bujurlah, perhatikan, nyaman kita memahami ini, bahwasanya Allah lah nang menjadikan, Allahul ladzi khalaqas samawati wal ardh wa ma bainahuma. Allah Subhanahu wa taala nang menjadikan langit dan bumi, wa ma bainahuma, dan barang di antara keduanya, barang di antara langit dan bumi. Jadi berataan ini Allah nang menjadikan, pahamilah, Allah nang menjadikan sebagaimana dalil daripada sifatnya Allah di dalam sifat wujud. Allah Subhanahu wa taala menjadikan berataan ini tiada lain daripada nurnya Habibuna Sayyidina Muhammad. Berarti kejadiannya itu sangat berkaitan erat, kada pernah lepas dan menyatu dengan nurnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
yaitu Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah menjadikan, nih kita pahamilah, Allah menjadikan segala sesuatu itu ada maksud dan tujuan. Ini kita ulangi terus biar nang paham jadi tambah paham, nang kada mengerti mudahan jadi mengerti, nang kada tahu jadi tahu. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Tidak akan aku ciptakan, jar Allah Subhanahu wa taala, aku kada menciptakan, termasuk jadi kenapa Allah menciptakan alam ni juga, karena kejadiannya Allah menjadikan apa, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Jadi pahamnya Allah taala, subhanallah, menjadikan apa-apa ini ada maksud dan tujuan. Ulang-ulanglah, dari mana Allah menjadikan ini? Sebagaimana Al-Quran tadi menjelaskan dalam surah Az-Zuriyat, Allah menjadikan itu berarti ada maksud, termasuk menjadikan kita. Jadi sebelum Allah menjadikan kita ini, Allah jadikan lewat nur kekasihnya itu alam dulu. Alam, tanah, banyu, angin, api, nang mana kesemuaan itu tiada lain daripada nur Habibuna Sayyidina Muhammad. Jadi sangat ada kaitannya teruslah. Makanya Allah menjadikan langit dan bumi dan barang antara keduanya. Langit dulu, bumi dan barang antara keduanya. Contoh kayak kita berulah-ulah, kita ambil gergaji, ambil parang, tarah lawan kayu, mungkinlah kada ada tujuan, pasti ada maksud, ya lah, pasti ada maksud. Apapun yang kita gawi itu ada maksudnya, ada tujuannya, ya lah. Kayak itu juga Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita ini, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ujar Allah Subhanahu wa taala, nang mana perkataan Allah Subhanahu wa taala ini kada lepas daripada Rasulullah, karena Rasulullah lah yang menerima firman Allah taala lalu sampai kabar kepada guru-guru kita, sampailah lawan kita malam ini kita tahu kabar. Ternyata Allah maksudnya menjadikan berataan ini, menjadikan jin wal insa, manusia ini, sabuting aja tujuannya, sabuting aja maksud Allah, illa liya'budun. Gasan apa? Baibadah jar Allah Subhanahu wa taala kepadaku. Makanya pernah ditangkar oleh malaikat. Ujar malaikat, wahai Allah, baapa pian maulah khalifah pulang, mun pacangan merusak aja di muka bumi ini nih. Ujar Allah Subhanahu wa taala, hai malaikat, aku menjadikan berataan itu supaya mereka itu menyembah lawan aku. Jadi Allah taala menjadikan kita ini berataan supaya
menyembah, beribadah kepada Allah. Beribadah berarti orang menjadikan kita ini ada tujuan. Makanya nang dijadikan Allah Subhanahu wa taala inya kada sanggup menjalankan atau tujuannya memang kada mencapai, kadangkala dimatiakan di dalam parut, hanyar lahir sehari meninggal, ada nang umur sebulan, ada umur seminggu, ada nang hanyar keluar sudah meninggal, ada nang di dalam parut. Berarti Allah Subhanahu wa taala kada menjadikannya hidup nang kayak kita nang sampai saat ini duduk di sini ini mungkin kada kawa mengikut daripada perintah Allah taala ini. Makanya bagus inya lagi halus. Lalu inya kada berdosa. Nah, kita ini sudah ganalan, sudah tuhaan. Berarti kita ini sanggup. Jadi kita ini barang jadi, tahulah. Kita ini sudah barang jadi. Nang mana barang jadi ini Allah sudah mengisahkan di dalam Al-Qur'an. Aku jar Allah ni bulak-bulikilah kada menjadikan jin dan manusia ikam ni berataan ku jadiakan, pahamnya nih, kecuali beribadah atau menyembah kepada Allah Subhanahu wa taala. Jelas. Lalu kita menerima. Bahkan kita berdoa. Berucap janji pulang. Nang tersimpul, nang terkata setelah takbiratul ihram. Makanya dikatakan doa. Apa ngarannya? Doa iftitah. Apa isi di situ? Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukrata wa asila. Wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ardh hanifam muslimina wa ma ana minal dan jangan jadikan ulun ini daripada orang nang musyrik. Pahabisannya apa? Innas salati, lalu berjanji sembahyang ulun, sesungguhnya sembahyangku, wa nusyuki dan ibadahku, wa mahyaya dan hidupku, wa mamati dan matiku, lillahi rabbil alamin, hanya untukmu ya Allah, Tuhan seru sekalian alam. Wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ardh. Apa tadi? Wa ma ana minal musyrikin. Pahabisannya apa? Innas salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. La syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin. Dan ulun ini ya Allah, aku ini wa ana minal muslimin, daripada orang muslim. Berjanjilah. Jadi Allah Subhanahu wa taala tadi sebagaimana kayak kita jawab bahwa ulah, berarti Allah tuh ada maksud. Ini ulang-ulang. Maksud Allah menjadikan jin, aku kada menjadikan jin dan manusia, ujar Allah, illa liya'budun, kecuali menyembah kepada aku. Jadi kita hidup ini dijadikan Allah nih. Kalau panggasan makan nginum aja, guring, bakami, bahira, babini, kawin, itu jakah kada ibadah. Nang mana ibadah ini nang dimaksud itu, lalu Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam mencontohkan apa ibadah nang dimaksud. Ibadah nang dimaksud. Jadi pahami pulang, ulang-ulang. Berarti Allah menjadikan kita ini barang jadi sudah.
Lah kita ini barang jadi. Allah menjadikan kita ini untuk beribadah kepada Allah. Itulah ini yang pertama. Makanya hati-hati tanamakan niat. Apapun yang kita gawi, niatnya untuk ibadah. Lalu Allah ini maha adil. Kita disuruh beribadah aja kepada Allah. Kayak itu kalau disuruh kita dijadikan ini maksudnya kayak kita ini tarah sebuting aja nang niat tujuan kita ini beulah nih hendak beulah pengayuh kayak itu ya kalau kayak itu juga Allah maksudnya menjadikan kita ini hendak menjadikan kita ini beribadah aja. Allah Subhanahu wa taala maha adil. Kada mungkin jar Allah ikam ibadah aja. Ibadah itu kan banyak. Sebagaimana nang diperintah oleh Nabi, oleh Rasulullah, ibadah nang dimaksud nih. Apa-apa ibadahnya? Banyak ibadah. Pokoknya apa nang digawi oleh Nabi lalu kita gawi itu ibadah. Itu gawian kita. Bukan istilah kata ya itu Bang, begawi, guring, makan, kanyang KWC, kada itu kada semata. Beribadah pertamanya. Disuruh beribadah. Ujar Allah Subhanahu wa taala, aku tahu amun ikam beribadah aja gawian sebuting babila ikam makan. Iyalah. Amun ibadah aja. Ibadah aja. Makan babila. Makan tuh babila makan. Babila belanja. Babila batukar baju, gasan menutup aurat. Lalu ikam aku perintahkan jar Allah bagawi. Tujuan ikam bagawi itu gasan beribadah. Bahasil bagawi. Gasan ibadah. Makanya orang bahari niatakan bagawi apa-apa tuh gasan ibadah. Gasan ibadah. Lalu ikam bagawi jar Allah Subhanahu wa taala. Bagawi niat ikam kan gasan ibadah. Bila ikam sudah bagawi lalu ikam aku julungi rejeki. Karena nang begawi ikam, nang memberi rejeki itu aku. Kita diuji pulang di situ toh, diuji. Artinya hasil nang kita gawi tadi niat gasan beribadah, bujur ikam gunakan gasan beribadah kah, gasan bepuya-puya kah? Ikam gunakan menyumbang gasan ke mana? Ikam gunakan makan gasan makan apa? Ikam gunakan gasan perjalanan apa? Bujurlah gasan ibadah. Lalu kita berniat, sudah tahu nih, begawi kita tahu niat begawi ini gasan hendak beribadah. Gawian kita itu pun lalu hukumnya ibadah. Lalu kita garing, jaka ibarat nih begawi. Begawi itu garing. Begawi tadi kan niatnya kan hendak bacari rezeki supaya nyaman beribadah. Kayak itu kalau garing begawi tadi. Garingnya pun jadi ibadah. Niatnya dulu. Makanya niat sabuting niatnya ditanamakan, tujuannya gasan ibadah. Lalu disempurnakan, digawiakan niat tadi. Jangan kada bagawi lalu pakulihi. Nah pakulihin ini kemana menggunakan? Gasan nukar minyak hendak ke pengajian beribadah. Gasan mendatangi nang bagus jadi ibadah.
kalutuknya jadi ibadah, kendaraannya jadi ibadah, barataan jadi ibadah. Ada duitnya sudah, ada orang hendak tulak, kawadah nang bagus, kaudah tempat ibadah tadi, bapak ibadah nang mana bentuknya banyak, dijulungi berarti sudah mengabulkan niat hendak ibadah ngarannya, hendak beribadah. Jadi begawinya aja niatakan gasan ibadah. Iya tadi tupang tulak begawi, tulaknya itu aja sudah ditilai tulak ibadah. Jadi jangan berniat aku begawi ini adalah hendak menafkahi anak bini, jangan. Karena untuk ibadah kayak itu dulu. Karena kita kada mampu menafkahi anak bini ini, kada mampu. Karena diri kita pun Allah nang menafkahi, pahamlah. Supaya jangan sombong. Kita berniat berusaha ini pertama-tama gasan beribadah, lalu menafkahi anak bini itu lalu jadi ibadah jua ngarannya. Jangan gasan anak bini aja. Becari gasan jam memberi makannya anak bini. Jangan niatakan aku gasan ibadah, ibadah nang dicontohkan oleh Rasulullah. Nah mungkinlah pulang jar Allah Subhanahu wa taala kam bagawi ala lupa kulihi, bujur-bujur sudah ikam gunakan gasan ibadah, membantu nang bagus, membantu majelis, membantu masjid, membantu ulama, minta maaf lah, itu nah. Membantu kegiatan agama, termasuk jangan menelantarkan guru. Pas aku bukalah ibadah, karena hubungan kita kepada Nabi itu guru, hubungan kita lawan Nabi itu guru, tahulah. Pagat di situ, pagat tuh berataan. Paksa aku buka, pagat tuh di situ berataan. Lalu kita gunakan bujur-bujur gasan ibadah nih, atau juga setelah berhasil pakulihi bagawi lalu digunakan nang di luar dari ibadah. Jaka ibadah itu apa? Menyumbang wadah nang kada karuan, dibawa kena berjalanan jagasan apa? Ada hasil membawa anak bini. Sekalinya pada tengah malaman lalu sudah lewat jam 12 gak disingbulikan, dibawa menonton macam-macam. Berarti sudah menyimpangkan daripada niat nang maksud gasan beribadah tadi sudah di luar. Ujar Allah, mungkinkah ikam begawi berhasil beribadah, begawi berhasil gasan ibadah, ada mungkin pulang ikam ya Allah Subhanahu wa taala kada keuyuhan, yalah pasti ikam uyuh. Lalu ikam guring, nang mana ikam guring itu supaya ikam nyaman usaha untuk ibadah. Guring ikam istirahat. Nah guring ikam itu pun ibadah ngarannya. Lapaslah diri kita lah, lapaslah daripada Rasulullah lah, taputar kasih situ aja kelak. Asal sebuting diniatakan bujur-bujur gasan ibadah, lawan jangan diniatakan aja, bujur-bujur dilaksanakan. Jadi waktu-waktu kita itu ditilai ibadah, guring kita pun ibadah, lalu kita garing pulang dalam beribadah atau baca nafkah nih atau keuyuhan guring garing pulang, garingnya pun ibadah. Garingnya aja ibadah, batukan inya kauyuhan tadi bacari, ngaran bacari tadi berniat hendak gasan modal beribadah, batukan inya garing, batuknya aja jadi ibadah kayak apa?
samuan jadi ibadah. Nah bila sudah takas itu hanyar sempurna kehendak Allah lawan kita ini, nah lalu kita sempurnakan dengarnya kehendak Allah tadi. Karena ujar Allah tadi diulangi pulang nih, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ayat ini rancak dibaca, cuma kita kada terpancing gasan memahami. Jadi malam ini paksa dipahamakan supaya apakah ayat Quran itu hanya untuk dibaca, untuk dipaham, dipelajari dan dipakai. Jadi maksud Allah tadi menjadikan kita nang sudah ada ini nana jadi sudah nih. Ini barang sedia ngarannya nih. Hati-hati jangan disia-siakan. Ingat contoh kita baulah wadai. Baulah wadai. Ulah wadai tadi. Ada nang kada kau dimakan itu timbul banyunya kah kebanyakan? Lalu encer kada kau disangga, kada kau dimakan. Itu diulah yang tadi itu kisahnya. Ada nang meninggal lagi halus, ada nang meninggal di dalam parut. Kada jadi nang diolah. Maulah wadai. Nang bangaran hendak dimakan tuh ya jadi. Jadi biar hangit jadi juga kawat tuh dimakan. Ya kita ini nah barang jadi. Nah setelah kita contoh kita aja baulah wadai. Lalu wadai itu tadi imbahnya jadi itu kada di apa-apa, dimakan kada kawa, di apa kada kawa, dibariakan kada jua, beandak budas. Istilah kata buat kita berataan kada mubazir lah, kada sia-sia lah baulah. Jadi maksud Allah itu Allah menjadikan kita ini, Allah yang menjadikan kita aja kada sia-sia. Kita ini yang menyia-siakan ciptaan Allah, ulahan Allah Ta'ala. Kita ini yang maulahnya apa merusaknya ya kita ini. Apakah kita ulah rusak nang dijadikan Allah ini? Apakah kita ulah sempurna sesuai kehendak Allah Ta'ala juga? Kita menyudahinya. Kita diberi akal, kita dipadahi ilmu. Kenapa aku kada tahu ya Al-Quran sudah diturunkan, Rasulullah sudah dizahirakan, ulama-ulama banyak. Kita nang kada hendak mau tahu dan kita nang kada hendak mau kabar dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi kada bahabaran. Jadi saya ingat paham bujur-bujur lah, nyaman mengerti. Karena dikira matang-matang hari-hari ini dikira ini kita ini sudah jadi ay meninggal ay kayak itu. Nah ingat, nah disitulah pertanggungjawaban hidup, pertanggungjawaban kita hidup ini nah ada apa nang kita gawi, nang kita olah tuh nah sesuai kada nang dicontohakan oleh kekasih Allah ya Rasulullah, Nabi kita. Beliau itu Nabi kita, Rasulullah SAW itu Nabi kita, junjungan kita, penghulu kita, nang mana sidin pun mengakui lawan kita ini umat. Tinggal kita aja mencukupi syarat apa kada sebagai umat sidin. Sidin tuh mengganang kita, sidin tuh Nabi kita, ampun kita, milik kita sidin itu. Nah sidin itu kekasih Allah, supaya kabar tuh sampai lawan kita ini supaya selamat. Jadi ingat akan apa lagi alasan kita. Quran sudah turun, nang memberi contoh nang bagus, uswatun hasanah sudah didatangkan, bahkan jadi nabi kita. Apalagi alasannya? Ayo kita sudah jadi nih, bapaan lagi. Apakah kita sia-sia? Contoh nak kayak bulah wadai tadi. Apakah imbah jadi itu kita sia-siakan di anda kebah tontong menyangak jaka ibarat tuh napa pisang goreng imbah tontong anda kayak dimuncul mana-mana kah biarnya dimakan kada, dilihat kada apa-apa, sudah kada ada artinya kayak itu kah? Kada mungkin. Ini sudah jadi nih. Bila barang sudah jadi nih berarti siap-siap ada pertanggungjawabannya. Ingat,
Allah menjadikan kita ini termasuk jin dan alam berdatan ini ada maksud. Maksudnya apa tadi? Gasan ba'ibadah. Ba'ibadah aja kata harus kada mungkin. Kayak apa makan? Kayak apa belanja? Hendak menukar baju, menukar tapih, gasan menutup aurat. Kayak apa kisahnya? Karena ujian Nabi bila menukar baju, ujar ulama nih lah, ulama menyampaikan nang ujian Nabi bila bertukar pakaian itu pertama niatnya gasan apa? Ya ibadah juga. Ibadah nang mana? Menutup aurat. Itu niatnya. Tetap gasan ibadah. Mungkinlah kada begawi. Nah begawinya ini lalu mencari dengarannya gasan ibadah tadi, mencarilah gawiannya nang halal. Seberapa hasilnya ia kada tahu. Allah nang memberi. Tapi tujuannya gasan apa tadi? Begawi itu gasan ibadah. Adalah gasan nang lain pada ibadah. Bila inya berusaha, berniat, hendak mencari rezeki aja. Niatnya tugasan mencari urusan keduniaan. Misal tadi, aku tahun ini jar begawi bihimat tuh pang. Amun pakulihi kena seminggu dingai aja kita bawa anak guring di hotel kena seben malam kita keduta mall aja. Apa? Ya barangnya bila lihat orang aja di situ makan-makan kita. Percaya aja rezekinya bisa banyak. Banyak tuh rezekinya bisa. Kenapa? Iblis nang berdoa supaya kita ini tercabur lalu berkahnya nang kadada. Berkahnya kadada. Kenapa? Karena inya berusaha tadi untuk dunia semata. Nang mana dunia ini sudah dikisahkan wamal hayatud dunya, ini dibuli kita terus illa mata'ul ghurur. Kadada nang kada binasanya, kadada nang abadinya, hancur berataan. Karena kenapa demikian? Karena inya berniat gasan dunia. Kada kehendak Allah untuk ibadah. Lalu limbah kita begawi, ini dibulak bulikilah. Nyaman paham lah. Nyaman paham. Kita ini hati-hati nih, diri kita ini sudah ganalan nih. Kita ini sudah jadi nih. Ditakunakan orang kena. Begawi sudah tahu ilmunya nih lah. Tahu kalau dikisahkan malam ini. Berakat belajar tahu kalau sudah. Tahu sudah gasan beribadah. Lalu begawi pakulihi. Nah pakulihi ini bujur gasan dilaksanakan gasan ibadah kada? Dilaksanakan gasan ibadah kada? Masing-masing aja nih. Kada tahu lagi nih. Lalu masing-masing aja lagi nih. Berdusta surang jua, kada berdusta surang jua. Mengeramput surang jua, bujur surang jua. Masing-masing tak. Masing-masing hasilnya tuh nah. Bujurkah digunakan gasan ibadah? Nang mana ibadah sedikit apapun nang digawi Nabi, nang diperintah oleh Nabi, nang dicontohkan Nabi, itu ibadah ngarannya. Nabi ketujuh bersedekah berarti ibadah. Nabi ketujuh menyumbang ini berarti ibadah. Oh menukar baju ini jaga ibadah, nang menutup aurat ini ibadah. Sudah dikisahkan dan dicontohkan oleh Nabi. Ibadah. Hasil pakulihi disimpan aja kah, ditabung aja kah? Aku jadi menabung nih kada bawa pang. Kaluwai ongkos gasan kena jar. Ini kita buat mengaji tauhid nih lah. Takutan inya kalau kena kada makan. Maka sudah paham Allah nang maha mengatur. Sudah paham kalau Allah nang maha mengatur. Rezeki datang di mana? Datang di Allah. Begawi yaitu pang tadi tuh gasana ibadah. Lalu jaka ibarat halatan begawi ini tuh ya tadi tuh pang
batukan kah? Ini bulang-ulang nih. Jaka iba tuh sakit parut kah? Hartan begawi itu dinang mana niatnya begawi itu gasan hasilnya kena gasan beribadah asal bujur-bujur imbah hasil itu digunakan. Lalu sakit parut hartan begawi, sakit parutnya pun ibadah. Uyuh pulang taguring, kauyuhan tadi taguring. Beniat pulang guring tuh nyaman sehat pulang kena nyaman beribadah lawan begawi bujur-bujur beribadah beratan kali ini. Guringnya aja jadi ibadah. Di mana tahu malam ini belajar berakat belajar jelaslah pahamlah sudah maksud Allah menjadikan kita ini. Hati-hatilah kita ini barang sudah jadi. Untung orang nang belum jadi semalam nang kada jadi. Ada nang meninggal di dalam parut, ada meninggal umur sehari, ada nang babaya lahir. Yalah, ada nang keguguran, ada nang umur seminggu, macam-macam. Intinya ada nang meninggal belum akil balik. Karena kada hendak memegang janji Allah lawan inya. Kada kita ini sanggup. Makanya amanah ini pernah ditawarkan Allah lawan gunung kada sanggup. Ayo, lawan napa pulang kada sanggup, kita ini nang sanggup. Hakun kita mengakuinya, kita memegangnya. Jadi kita ini barang sudah jadilah, bila barang jadi ini sama aja kayak berat tuh kita baulah-ulah wadai sudah. Tuh wadai itu jurang kesan dimakan kah kada kah? Dimakannya nanya. Berarti ada manfaat. Sama kita ini sudah jadi. Kita ini barang sudah jadi. Gasan apa ini? Gasan apa? Bilanya gasan dunia semata. Jadi kita hidup ini kadanya gasan menyasaki dunia semata aja kada. Kalau panggasan mehibaki dunia aja kada. Ada maksud Allah menjadikan kita tetaplah. Bahkan menjadikan kita ini lewat siapa? Menggunakan kekasihnya daripada nurnya nang diulahkan. Tujuannya apa? Gasan beribadah. Jelaslah. Jadi nyaman menyadari apa maksud kita diulah nih. Kalau pang kita hidup nih makan, nginum, guring, mengantuk, beramih kayak itu jakah kada. Ada maksud. Lalu jaka ibarat waktu-waktu tuh sedikit pun berjalan pun tulak begawi, tulaknya aja berjalan. Kalau begawi ini niatnya tadi, tapi hati-hati jangan niat aja lah digawi. Niat itu berjalan, langkah batisnya aja beribadah dihitung. Kan kayak apa lagi kita niat begawi, tapi hendak begawi teh kena monokobokulihi jadilah aku hendak gasan beribadah. Begawi berjalannya jadi hitung ibadah sudah. Ia tadi tupang teguring koyohan guringnya aja ibadah. Oh koyohan begawi hasilnya gasan ibadah membantu apa gasan modal gasan nukar bensin jakai macam-macam dah. Dah habisakannya kasih itu garingnya aja ibadah. Sakit kepalanya aja ibadah gitu orang. Jadi bukan niat aja. Niat tuh akan benar bila digawi akan. Itu niat. Jadi nyaman paham maksud Allah menciptakan kita ini nah, menjadikan kita ini nah. Itu maksudnya. Dalam bujur-bujur paham itu, pingkut bujur-bujur, jangan sia-siakan. Dikira tadi apa? Gasan ya terupang, gasan begawi aja sampai waktunya meninggal, nah kayak itu aja lah. Mau ngumpulkan harta aja itu meninggal kayak itu aja lah. Kada. Bahkan bila terkumpul banyak, ajar Allah dibagi pulang. Setahun sekali zakat ngarannya. Bila ada lelabihan pada zakat tuh masih labihan dari gasan ikam makan, gasan beribadah dibagi-bagi pulang hari-hari kah babila kah setiap saat ikam kah sedekah pulang ngarannya. Nah kayak itu orang kadanya nenggasan ini jakada ya jurang bahari napa ada tebuah mati Rasulullah itu contoh sudah. Nah nyaman paham apa maksud Allah
kita sampai ada berataan malam ini kayak ini nah, apa ini kalau pang dijadiakan budas-budas gasan anu tujuh kada. Makanya untung orang nang kada jadi dahulu. Batinya hendak berdahulu supaya napainya mungkin kada sanggup menjalankan nang perintah tadi. Bahkan kita ini sudah berjanji. Jadi mudah-mudahan lah diberi Allah paham. Mudah-mudahan Allah beri kita ini pertolongan. Ditolong aja terus. Pertolongan apa? Pertama pertolongan iman supaya percaya lawan Allah Ta'ala dahulu. Lawan Rasulullah. Memingkut kita lalu kitab-kitabnya Allah. Supaya kita mudah-mudahan kita ini benar-benar menjadi seorang hamba pengikut Rasulullah nang taat lawan Allah Ta'ala. Itu nang kita jaga behimat. Harapan kita apa? Makanya sudah dikisahkan. Harapan kita berjumpa lawan Allah, terkumpul lawan Rasulullah. Nintok letah dapat hadiah nang bagus. Mun sudah sampai ke Allah tuh hadiahnya pasti bagus. Pahamilah bujur-bujur. Karena itu masuk dalam hal ketauhidan kita lawan Allah. Kita banyak kada menyadari, dikira itu bang mbah ganal, sudah babini, sudah belaki, dikira apa usaha aja, mempersiapkan hari esok, mempersiapkan masa depan, jar mempersiapkan tuha kena, jar apa nang dimakan ya, pada usaha nang ngintu jadi pikirkan. Kada tahunnya apa? Nang dipikirkan kurang gesan ba ibadah. Insyaallah amun sudah tuh mengerti inilah kita hidup ini dijadikan Allah gasan beribadah lalu berniat keluar rumah apa-apa niatakan begawi ke usaha gasan ibadah tapi sebuting jangan niatnya aja libari Allah pakulihi rejeki tadi nang niatnya tadi dikabulakan jangan kada jangan disimpangkan ke lain bila disimpangkan ke lain ujar Allah Subhanahu wa taala nah menyimpangkan niat nih jarnya tadi gasan menuju kepadaku sakanya simpangkannya ke jalan iblis iya kaiannya apa ada jadi apa-apa ada berkah ada jadi manfaat atau jadi manfaat tuh apa ada berguna gasan Allah Ta'ala berguna gasan iblis tuhnya jadi mudah-mudahan sekali lagi nih kita memohonan Allah pertama-tama kita diberi pertolongan paham nang kedua kau memakai dan menyadari bihimat oh ternyata aku ini sudah berapa lawas nih ada maksud orang mau ulah aku lah jadi kita tarusakan kenapa ini termasuk ilmu nang diparduakan kita tuntut dan kita ketahui sebagaimana tertulis dalam kitab ini Al-Imam Hujjatul Islam mengatakan ujasidin ketahui bahwa ilmu nang fardu menuntutnya itu secara keseluruhan ada 3 rancak sudah dikisahkan jadi ilmu itu ada 3 yang dikatakan ilmu itu ada 3 ilmu tauhid ilmu tasawuf dan ilmu fikih itu ilmu syariat karena bilangnya nang digawi itu syariat ngarannya termasuk begawi syariat apa ibadah bersembahyang ibadah berzikir ibadah bersolawat ibadah apapun itu syariat ngarannya masalah syariat itu dibahas oleh ilmu fikih sumbernya namanya tetap Al-Quran hadis dan ijma'. Nah masalah tauhid itu jalan kita gasan menuju ilmu sir atau ilmu tasawuf berhubungan dengan garak hati atau penjagaan jadi 3 itu dikaji jadi kita dihidupkan ini dijadiakan ini sudah sebagai dikisahkan tadi kita disuruh menuntut pulang menuntut ilmunya
supaya kita tahu kayak apa jalan sebenarnya untuk menuju kepada Allah, mengikut Rasulullah. Karena ilmu tauhid, ilmu tasawuf dan ilmu fikih itu nang sudah digawi, dicontohkan, digambarakan, nang diucapakan, nang disampaikan sudah oleh Nabi. Itu inya. Tujuannya kemana? Ya untuk ibadah. Nang membawa kitab Muraqi'ah Ubudiyah, kita sambung di situ. Nah, silakan buka pulang. Jadi biar paham. Hati-hati, makanya dikisahkan di mana mendudukakan awak kita ini amun kadagasan ibadah kena gin dulu. Amun hanya ngobrol jurang ngilur ngidul, ngalur ngidul macam-macam habisakan waktu aja. Nanti kisahkan duniawi aja semata kada dagasan akhirat gasan ibadahnya tinggalakan gin dahulu. Tinggalakan gin. Nang membawa kitab Muraqi'ah Ubudiyah nyambung minggu tadi lah. Diriwayatkan jere ulama dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sambunganlah. Laisa lil mar'i illa ma aqala bihi. Tidaklah seorang yang mendapatkan sesuatu dari salatnya kecuali apa yang ia pahami dari salatnya. Jadi ujar Rasulullah menyampaikan dari apa sampai kabar ini lawan kita dari guru-guru, dari ulama. Orang yang mendapatkan sesuatu dari salatnya itu hasil dari sembahyangnya itu apa nang ia pahami dari salatnya, artinya inya bujur-bujur nang digawi inya itu apa. Makanya juga orang bahari ada kalau gawian banyak tapi dapat hasil dan kita kada tahu. Nah, nang kita gawi itu kan pasti kita tahu sudah apa nang kita gawi. Oh jurang bapak mengikut parang toh. Mana menimpa-nimpasakan ke batang pisang toh. Kada tahu juga aku jari lah. Nang penting menabang pisang kada tahu pisang orang macam-macam nang ditabang. Artinya apa? Nang digawi itu paham. Jangan nang kada paham. Melihati orang, nah tangan bangka angkat nangka ini bisukan banyak orang, umpat juga surang, ditakunakan orang bapak ikam, kada tahu juga aku bapak aja, orang senam, kada kita tadi mengangkat sekali, tokuriak sekali itu, nah pak bisol di sini ada, babisol di ketiak, melihat orang bangkat ditakunakan orang, bapak ikam jurang umpat nangka itu, apa garang nang digawe, kada tahu juga aku jar. Jadi orang senam pagi kadeka mana kompat senam juga lah bebisol di katiak tuh bapacah biso takoriak ya lah surang nang digawi kada tahu kada paham nang digawi ini apa. Dan diriwayatkan dalam hadis anna man khasha'a fi salatihi wajabat lahul jannatu wa kharaja min dzunubihi kayaumi waladathu ummuhu. Siapa yang khusyuk dalam salatnya wajiblah surga baginya dan keluarlah dosa-dosanya seperti pada hari ia hanya dilahirkan oleh umatnya. Nah, khusyuk semalam dikisahkan hingga mana? Artinya kita memahamakan kayak ini kan lah khusyuknya itulah. Artinya gawian yang kita gawi dalam sembahyang itu bujur-bujur jadi penghubung antara diri kita nang mana diri kita ini daripada nurnya Habibuna Sayyidina Muhammad dengan Allah Subhanahu wa taala. Itu gindah. Jadi kada kau dijelaskan lagi tak? Amun mengisahkan khusyuk ini kayak apa kada paham. Oh anu supaya jangan kedengaran lagi ulang bepandai di higa. Kada mungkin lalu aku jar sembahyang tadi bunyi kekan apa bunyi kendaraan lewat tuh kada mendengar lagi imam bebacaan tuh kada mendengar lagi aku berarti tulik lalu
Ayo kayak Pak. Itulah husuk lain minta. Kain aja sudah sekali lagi lah. Kita jalani, kita gawi. Sembahyang itu, nang mana sembahyang itu nang menghubungkan, menyatuakan, melanyapakan antara diri kita nang berasal daripada nurnya Habibuna Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan Allah Subhanahu wa taala. Kayak itu aja sudah. Mudah-mudahan kita diberi paham nang luas kena. Dikisahkan behimat kayak apa ini lah. Kayak itu aja gini dahulu. Intinya kita menggawi sembahyang itu bujur-bujur harus tahu apa nang digawi. Cara menggawinya pun harus tahu. Cara menggawinya harus tahu, nang digawi tahu, maksud nang digawi tahu, tujuan nang digawi pun tahu. Jangan istilah kata kada tahu lalu. Ikam jurang mangkat takbir tuh apa kisahnya? Kada aja 4 orang banyak bener belajar di mana? Ikam kada ada belajaran. Aku dia bisa sorangan membaca di buku. Guru ikam sampai utuh hirang amat gental macam-macam ya lah. Di mana gurunya jurang kada ada aja. Aku kada berguruan. Aku baca bisa sorangan. Nah luput. Di mana jalannya? Karena kita sembahyang atau sholat itu lah maumpat Nabi. Kita menggawi ibadah sholat itu maumpat Nabi. Bila kada mau umpat Nabi luput. Karena pertama-tama turunnya hadiah sembahyang itu kepada Nabi. Lalu Nabi lah nang menyampaikan lawan kita. Artinya aku ujar Nabi menggawi nang kayak ini hadiah kepada aku dari Allah. Dikala aku mi'raj berjumpa lawan Allah Ta'ala. Bila ikam menggawi, ikam pun mi'raj. Makanya as-salatul mi'rajul mu'min. Menggawinya tuh harus tahu. Contoh kada sangali. Ayo kita merengge. Ya kaibat kita begawi sawit. Mungkinlah kita kada tahu cara memingkut apa ngaranya dudus kaju. Mungkinlah kita kada tahu cara memingkutnya. Iyalah. Mungkinlah kita kada tahu cara memasang rengge macam-macam. Mungkinlah kita kada tahu cara memasang apa lukah jurang tampirai mencari iwak macam-macam. Mungkinlah kada tahu caranya. Bemasak aja kita harus tahu caranya. Beulah anak ini harus ada caranya, iyalah. Kayak itu kalau. Nah, jadi tabulik pulang. Jadi ingatakan Allah menjadikan kita tadi napa? Ada tuh tujuan. Kayak tujuan kita napa? Nyata sambut beulah anak. Kayak tujuan kita menggawi bini. Menggawi bini lalu berniat bila aku menggawi ini bila kada bermanfaat untuk beribadah kepada Allah jangan jadikan. Kada kita kada rujak terus yang penting jadi. Iyalah. Ya jadi juga. Orang berniat nang kaya Allah aja menjadikan. Maksud Allah menjadikan itu kan illa liya'budun. Lalu kita mau ulah tujuan supaya ada maksud. Maksudnya apa tadi? Untuk beribadah kepada Allah. Ini kada ding kita aja anu kita beulah anak kita kena kalau mudah-mudahan mau jadi itu jadi artis kena dengannya kayak Pak orang beulah-ulah tuh mau kada pacangan menyembah kepada Allah Bapak sebagaimana doa Nabi kayak apa doa Nabi lah anak sidin bilanya napa aja sidin pacangan kada napa kan mendingan diambil lagi halus. Kada kita kada, nang penting ulah aja terus. Jadi sukses jadilah. Ulahi ngarannya. Tahun kena jadi pulang sukses pulang, ulahi pulang ngarannya. Betuyuk dia lah. Tapi sebuting-buting kada menyembahnya kepada Allah, kada ada nang taat jalan agama kayak apa? Niat di awal. Niat di awal kayak apa? Niat di awalnya. Dan Allah menjadikan tuh kayak itu niat di awal. Jadi kita kembali ujar Rasulullah
nang sampai habar Rasulullah ini dari guru-guru kita berataan sampai kepada kita malam ini, laisa lil mar'i illa ma aqala bihi. Tidaklah seorang mendapatkan sesuatu dari salatnya, artinya kan dapat apa-apa ini? Kada dapat apa-apa. Karena nang digawinya kada tahu lalu ya barang aja dahululah nang kada paham lalu gawi-gawikin dulu. Sambil belajar. Karena kisah nang ini kisah nang sebujurnya ini kisah sebelum kita akil balik. Amun kita babulik bertahan dulu selang menuntut, kalau kada akil balik lagi ini akil balak sudah ya lah. Kadanya akil balik lagi kada, ini akil balak sudah, kadanya bermimpi lagi, nah kada kalau masih bermimpi kan masih hanyarnya ini apa? Beranakan sudah kayak Pak. Berhantuk pebujuran kada mimpi lagi. Nah, inya ujar Nabi pulang anna man khasha'a fi salatihi wajabat lahul jannatu wa kharaja min dzunubihi kayaumi waladathu ummuhu. Orang nang khusyuk dalam salatnya wajib surga baginya dan keluarlah dosa-dosanya seperti pada harinya dilahirkan oleh ummanya. Tuntut bujur-bujur itu inya. Maka sembahlah Allah engkau, nah Yasidin, maka sembahlah Tuhan engkau, yaitu siapa Tuhan kita? Allah Subhanahu wa taala di dalam salat engkau seakan-akan engkau melihatnya di dalam salat. Tadi dikisahkan sudah. Seakan-akan tuh kada pang melihat. Jadi amun ada nang berkisah, aku jara sumbah yang tuh melihat lawan Allah taala beikungan keramputnya. Bilanya melihat Allah taala subhanahu wa taala beikungan ujarnya itu hantu. Kau melihat hadis nang mana aja seolah-olah, pahamlah, seolah-olah berarti melihatnya lawan hati. Kadanya kelihatan lawan mata nang ada nih bang. Aku aja waktu beusali itu berdiri Allah taala tuh langsung penglihatku beikung persis nang kayak nang belupa buhuma udah aku pang juga jadi kayak apa kisahnya. Iya kajian lancar pandir kada beilmu mengramput seolah-olah kayak apa jurang ikam melihat atas sembahyang itu bah sama anak ini mau unjun kawan kunang mau unjun haruan itu aja lah ala lancaran. Jadi ujar kitab, jika kau tidak dapat melihat maka sesungguhnya dia Allah nang melihat ikam. Jadi ingat akan bila ikam seolah-olah kada kau melihat Allah di dalam sembahyang, seolah-olah lah ikam yakini seolah-olah Allah nang memperhati akan ikam. Jadi seolah-olah Allah nang mengawasi seorang, nang maawas. Pahamilah. Jadi mudahan jadi ilmu nang bermanfaat aja. Pelihara bujur-bujur. Mudahan kita panjang umur sehat aja lah. Dijadikan Allah pulang napa dapat ilmu nang bermanfaat akan datang dipahamakan. Tuntut behimat niatakan. Mudahan aku begawi dalam minggu ini berajaki gasan beribadah. Jangan berlebihan kena separuh gasan mucai, separuh gasan ibadah. Mengaramput pulang. Nyatakan itu, gunakan bujur-bujur. Percaya aja. Allah menambahkan rezekinya nang banyak. Allah jadikan orang itu kuat dalam ibadah. Dan Allah jadikan pulang ia paham dalam ilmu. Itu nang dikehendaki Allah baik. Allah jadikan ingin apa? Gawiannya bagus benar. Dan dibukakan Allah, dibimbing Allah hatinya. Yakin ia mengeluarkan hal rezekinya itu untuk ibadah. Itu dalam tolongan Allah itu sudah. Lebih itu pulang dalam hal menuntut dipahamakan pulangnya. Dalam hal ibadah apapun dirajinakan pulang oleh Allah. Allah yang merajinakan hatinya dan Allah memberi kekuatan untuknya. Itu sudah parak tuh. Parak dalam apa? Jalan nang lurus sesuai apa nang diajarkan oleh Nabi, nang diperintah Nabi. Jadi minta maaf malam ini, minta rela, minta ridho dunia akhirat lah. Bila ada nang baik itu dari Allah,
Bila nang kada benar atau salah atau kita begayaan, itu kita sebagai hamba nang semengantuk sepalih, mengantuk adanya dingin-dingin. Itu aja dulu malam ini, mudah kita panjang umur, sehat, diniatakan gasana ibadah akan datang, gasanang baik akan datang, nang mana mudah-mudahan akan datang kita beribadah pulang menuntut ilmu. Akhirnya wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu